Tzopalu! Per forza! Ah? Magari tante gol. Stavi bene. Lei si fa che lì, Era ausiliario lo stesso quando c'era lei. Bella! Eh, Tutto per italiano. Quando gioca Juventus Inter va bene. Sì, perché lo sai, io Non mi giocare tutto da sinistra.